Dobro jutro ljudi, trenutno je 7:30. Ustali smo da se spakujemo. Sam sinoć došao kasno kući iz grada, tako da moram smo danas da ustanem rano, danas krećemo. Tu torbu sam stavio, brate, treba da te stvari iz torbe provicimo u kofer. I treba, što još treba? 9 mi zakazano šišanje. Moram se još naravno premora da se sredim. Posle šišanja bi trebalo da krenem. Treba da krenem do Bekija, do drugara. Svi ćemo tamo da se nađemo, to jest nas dvojice ćemo krenuti do druge dvojice. I naći ćemo se tamo i svi krećemo odande. I da, inače prvo idemo u Aleksandrovac kod Rotaka u Gajbu. I onda ćemo sutra zapravo da krenemo na more. Sutra ćemo otići u Novi Pazar usput na ćevape, brate, da žderemo i mantije. To ću sve da snimim, sve ćete da vidite. Tako da ljudi, vidimo se vratno kod frizera, ako je kod frizera, onda vidimo se, brate, kad se spakujem, ćao. Mora se snima, brat. Gdje je moj brat? Mami ću ti što mi psuješ, brat. Ljubi brat! Svi dobar? Hvala Bogu, žubio. I njaj, vidi ovo, sine. Mašala, buras. Treba da sam do vodski gepek, jebot. Šta si mislio, to je golf? Ovo ti je, bre, auto za gospodu. Ja, da. Gospodu, ovo si male stvari. Ne seri, brajde, pakuj. Samo ne znam, ovu ću krilo, ovu torbu, brat. No, dobro, bolje ti stavim. Evo, stavit ću nazad, brat. A? Ne, sad snimam, da. Dok kad sam te vidio, brat. Tako lepo, brat, ajmo. Jao, brat. To je to! Javi se njega ljudima. Ne sam rekao njega, brat. Ne, neće, brat. Mi smo Ameri, hvala Bogu, brat. Pozdrav svima. Ljudi, idemo na Karabunu, brate, još sam zaboravio par stvari, tako da vraćamo se tamo, čovu će nas prebio, ali nema veze. Buraz, doćemo kod njih u 1:30, bukvalno. Kaže, idemo desno, ovdje, ali ovo je bliže. Šta snimaš? Snimam put, čisto ono... Snimi da nema godiva, viš. Ubacit ću ziku, bro. Ajo, majko! Gdje si, Andro? Javi se ljudima. Hello. Evo ga Andro Buraz iz Minecrafta, brat. Beki niko ne zna. Čova, znate CS, brate. A Beki Anonymous, brat. Polego, baki. Vidi ovo, jevot. Čovu stoku debel, aj ti Andro uđe. Ja moram snimam ovo, Beki. Pogledaj ovo. Gdje se Andro kad sedne? A pogledaj napred. Čekaj, zoomiram, brat. Zoomiram polako malo. Bog nam upome, samo ću to reći. Ajmo. Javni pun. Tri sata kasno. Gledaj ovo. Jo, Andro, nemoj se vezuješ, druže, šta se vezuješ? Ne, vezujem sam ću. Da, čao, neću sam pička. Džoki. Te rekao ki frižderi, šta je ovo? Vezam džokera, a? Volim džokera. Džoker je skupi, ne, džoker Malo, je skupi. iste je cijena, brate. Iskreno, ne znam šta. Mora za okoro da se uzme, brate. Ti častiš? Ano, čaciš. Beki si zaključio? Uglavnom snima, brate, ovaj kvalitet je, dobar kvalitet, da. Snima tu bicu, brate. Andro, još jedan put za kameru. Ovo je Michael Jackson dopeva, buraz. On je Michael Jackson da bilo. On je Michael Jackson. Joki nije. Kakav Michael Jackson te, bra? Ne znam koja, ali znam da nije Michael. Slušaj, evo slušaj.
Michael Jackson. Ajde kraj samo, sve ne. Čuvaj debil. Michael Jackson ne mogu gledati. Ajde Miloše, skupi se. Somebody's watching me. Ovo je majke ti ovo. Michael Jackson. Možda koji je dopunio, ili pesmu koju ne peo. A ovo je rapper pevao. Nije njegova pesma. Da je malo lepša pa da kažem očekivno. Ljudi, stigli smo, gdje smo mi već? Kraljevo, Kruševac. Stigli smo u Kraljevo. Kruševac. Mala pauzica. Malo pre me pitaš, šta me pitaš? To se beki ja ti na saču, brate. Kako miriše, kada bi mogu pronesem ovaj miris, brate. Čović krenuo, brate, to je to, ljudi, sad ćemo navalimo na ovo i polako krećemo za Aleksandrovac. Play Drake, Wants and Needs. Wants and Needs by Drake. To, Sure. brate. Playing on YouTube Music. Thank you very much. Telefon. Shit phone, man. Ljudi, stigli smo u Aleksandrovac. Buy Xiaomi, have good quality for your money. Stigli smo u našu vilu, brate. Gdje si onda? Vila Marković. Vila Marković. Povoljne cijene, veoma. Svako su kreći, svako su u sobu ima lagano. Okej, besplatno. Ok, možda gdje izađemo sad, ne znamo, vidit ćemo, brate. Uđeš daj sa kamerom Tjera raspadne prijednja se. kamera, čekaj, brate. Džabat. Raspad. To jeste bolje. Bilo musam kupuje. Da, bilo. Poslije kad se vratimo u Gajbi, ništa spavamo. Spremamo se za sutra. Sutra nastavljamo put, krećemo za Budu, brate, za Crnu Goru, tako da... ništa, vidimo se najvjerojatnije sutra ujutru, a tada, ćao. Usnali se od pada munja, brate. Jeba. Struju kafiću. Selo poznato, brate, da udara gromove i gura, zjeli, ali? Jeste. Jeste. Da nema struje, koji kafić, brate? A vi ti tamo ima strujete. To što je crko pola Fox. Kako biju gromovi, sine! Ovo je ekskluziva, brate. Jeba. Breš, pogledaj na šta liči samo sve oko nas. Ljudi, krenuli smo fička, tražimo neki kafić da se spasimo, brate. Aleksandrovac, brate. Ljudi, dan 2, krećemo za Novi Pazar. Idemo tamo da žderamo, da mrđamo malo, brate, ćevapi, mantije. Vidimo se tamo, snimamo hranu, brate, Hasinu. I to je to, brate. Ovo nije live, ne može da biti. Viš, ove sranje, stari asfalt. Livim. Pazite da ne bude odnos. Jeste, poskačem dole. Ovo, kažete li na najviše i... Ne, nije se slomio, mora se skuj smor, brate. Halo! Daj mi rad. Stolen! Stavi ovdje, šta? Treba mi. Sinking mill, Miki. Još uvijek. Fuck, brate. Tjera, pa pogledaj gdje smo. Ščep. Sve opala. Kao poker face, svaki put na kameri, brate. Na kamera se zamrza se, brate. Freeze frame je. Paradise. Kratak ivikamo na granici. Nekako ima, brate. Ima ljudi, brate, čekamo ne znam koliko dugo, ne znam. Da, 5 minuta. Sve o svemu, bleja, ćemo uđemo u Crnu Goru, brate, nastavljam sa... Ajmo se poljeti. Ovo je tek srpska ovdje, tek tamo je crnogorska, tako da ima... Au da, Ovo je srpska strana. Crna Gora, a? Lepše nas je. 26 puta lepše. Evo ti Montenegro, 50, 80, 100, 130. Kita. 30. Dobra, to je italijanski moraš, šta ti je, brate? Pobrkuj se akcent. Kita. A? A gdje je zbabrže? Bek sa pravo brzo put tamo na tema se. Može da vidi da nemam momenta, piše na moment zna.
Put za budvu, buraz. More, more, Crne Gore. Sad će to jako. Leti budva zimi kop. Stane, hoćeš? Pa ja, ajde. A ne vidi se odavde pička. Vidi se kurčina odavde. Stigli smo Budvu, brate. Imamo jednu sofu. Evo, Andro nije baš srećan. Jednu sofu, jedan queen bed, brate, za nas četvoricu. Tako da... spavamo nas trojica ovdje. Jeli, Andro? Ti spavaš na podu, šario sam se. Za sutra smo sredili sve. Tako da... Jeli, Biki, što mi ti kažeš za ovo, brate? Tu smo zajebali, brate, jeli? Šalim se, a malo je sranje, da, zato što je pisalo 2 sofa beda, jedan uspavaći, jedan dnevno i jedan large double bed. Tehnički to je za 4 osobe. Realno, brate. Tako da ne, za sutra smo sredili, kupili nam neki dodatni sofa i to je to. Ljudi, vidimo se, brate, vjerojatno večeras. Odemo neki klub, jeli, Biki? Umar se povod, šalim se. Vidimo se večeras. Ljudi, stigli smo gajbi, brate, mrtvi, umorni, nikome nije dobro. Išli malo prošetamo. Dole do centra, bili do starog grada, do kafića i tako to. Htio sam još da snimam, ali nisam imao snage, iskreno mrtav sam umoran. Tako da, eto, to je to. Prvi, drugi dan, put do mrtve Crne Gore. Stigli smo, sad ćemo da kuntamo, brate, i to je to. Ćao!